Malawi Today. Chiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino omwenso ndi presidential candidate wa Odyazaga alibe mulandu Michael Usi akhala ndithu akuyankhula misonkhano yawo kuti yayi vuto kwambiri mdziko muno ndikatangale kuti adindo akudya kwambiri koma zimene zikuchitika ndi zochepa kuti adindo amenewa amene akudyawa amene akukhuzidwa ndi nkhani zakatangale kuti ndithu lamulo ligwire ntchito pa iwo. Lero mu programu yathu tikhale ndithu tikuyang'ana nkhani imeneyi komanso tikhale ndi a vice president Michael Usi kuti atitambasulire kuti makamaka iwowa akutanthauza chani, ndi chani chimene chikuchitika komanso pakufunika kukonza ndi patipati. Ndiye musadalikire takhalani pomwepo. Ine ndileya Malekano mu studio muno ndili ndi mzanga Innocent Mpongolo mkonzi wa news kuno ku Times Group. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inenso tu ndadzuka bwino. Zikomo. Ndemmene ndafotokozera kuti tili ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi amene tikhale nawo mu program yathu ino komanso tikhale ndi a Michael Kayatsa amenewa ndi National Anti-Corruption Alliance chairperson. Komanso mkatikati mwa programu iyi tiyesesa kuti yayi tikambeko ndi anthu awiri atatu kuchokera ndithu ku boma. Nde musadalikire takhalani pomwepo. Mukuyamba kwathu popeza ino ndi nthawi ya kampeni, anthu alikalikiliki kuchita kampeni, ndeti yambe kuyankhulana ndi a Michael Usi kuti kanthawi kenakake akhoza kupitirira kumachita misonkhano yawo yoyimayima imene akuchita pakadali pano kumpoto. Ndiyambe ndikuti mwadzuka bwanji a Michael Usi? Ine ndadzuka bwino kaya inu kumeneko? Ifenso tu tadzuka bwino. Kampeni ikuyenda bwanji, mwayikoletsa mototu? Ayi, kampeni ndimene yokuoneramu kumana ndi anthu kumankhulana nawo ndiye iline kuti zikuyenda bwino kuti tikukumana ndi anthu. Pano muli kuti ndili kukalonga pakapa ndili kukalonga. Yes. Chabwino. Misonkhano imene mwakhala mukuchita pakatipa komanso tinene kuti uliwonse mukachita mukumakambapo ndithu nkhani zokhuzana ndi katangale amene wachuluka m'bomamu. Tatitambasulireni bwinobwino mwina nkutheka kunja kuno anthu tikungomva mukulankhula koma sitikumvetsetsa kuti kodi mukutanthauzanji. Nkhani ya katangale mukuti yatani ndipo ndi ndani kubomako amene akukhudzidwa ndi nkhani ya katangale kwa basi? Tinene chonchi mukafuna kuti mupeze vuto kapena mulongosole vuto loti likonzedwe kumafunira kuliyang'ana mbali zonse, osaliyang'ana ndi maso oti uyuyu ndikudana naye kapena chipani ichi ndikudana nacho ndinu ndilankhule motero. Koma papa ineyo ndikamati boma muli katangale ndikuyang'ana boma lathu la Malawi osati nisatire kuti chipani ichichi. Komanso nkhani ya katangale iyi tinene muona mtima kuna kuti si chinthu chachilendo kuti anthu alankhule kuti kumawe kuno kuli katangale. Wamkulu wa EU pamene amafazika ananenaso kuti kumawe kuno kuli katangale woopsa amene ayenera kuthesedwa, komano it's up to Malawi to deal with that problem because yafika woopsa kwambiri. Now a president aziko Dr. Lazarus Chakwera analankulanso hani omweyo wanena kuti anthu apita kwa amwenye ukatinda ndalama afuna pangire kampeni. So alipo anthu ambiri ma newspaper amalemba Times inalemba pompano kuti how kickbacks have suffocated or choked government projects analemba. So nkhani kuti Malawi muno muli katangale zimakambidwa zikulankhulidwa chikakhale apaki olembera boma analembaso chimozimozi. Koma kuti nkhani ife kuti ineyo ndi vice president ndatuluka ndikutchula nkhani imene iyi yakhangati kuti tsopano yakhangati yasanduka ndi picture ina yake kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani, koma it is a problem that has been there all along. Ndiyeno pamenepo kuti ngati ino vice president mwatuluka mukuyikamba nde ikukhala ngati issue, anthu mwina pamayambiriro
mafunso amene akumakhala nawo kuti kodi munali kuti nthawi yonseyi kuti nkhani imene ino mwayipangano underline panopa. Siku kwambiri ndinene kuti amene akunena kuti yayipanga underline panopo akulakwisa nditha pakunena kuti kuyambira kale. If you go back to my productions at Kuferanji, you will see kuti I've been talking about Zakatangale mwanjira yosinasiyana. Komanso mchaka cha 2022 ndinalankhula pa 14 May president alipo kuti boma muli anthu kupwetekesa mtima tindi achose ntchito nalankhula mumveka bwino bwino. And not only that, nditapita ku Ndilande ukaona bridge ya Nasolo ndinalankhula nkhani yakatangale ndikuona kuti azungu anachoka chifukwa cha yakatangale. Therefore there should be some investigations. Azungu adabweresa ayambaso ntchito iyi. If you go there ntchito ikuyenda koma inasiyika pa chakatangale. So pano usoloti munali kuti ugaza kuti izoona ikwa ndakhala ndikunena koma sindimanena tili nthawi ya campaign. Akaba for nthawi ya campaign, that's where people now say, where has he been? And I've been talking about these issues all along, and the evidence is there. Enatu akumaganiza kuti mukuyankhula kwambiri nkhani yakatangaleyi chifukwa chokuti akusiyani running mate. Ndezi zoseke statu. Ineyo ndi chipandi changa odiyaza chake Mlandu. I am the president of the party. Bwana Dr. Ransom Nakapi Chakwera is president of the Malawi Congress Party. You are in the ndondomeko zawo zimene amasata akafuna kutenga running mate. Komanso pamene timagwira ntchito iwo ndine sana ndipange promise kuti you are going to be my running mate. Sono munthu ngasana kupange promise kuti iweyo ka running mate wanga unyanyala bwanji ukuya bwanji ndiye kuti iweyo ndili vuto ngati sunapasidwe lonjezo iweyo ndiye uzengera kuti. Komanso ine napanga chipandi changa nditachosera ku UTM ndakhala ndi kuyenda. I've had my own pathway, I've had my own strategies. So whatever people are saying kuti amusiya, it's as if kuti ineyo ndali kwa Malawi Congress Party ndiye andisiya kapena ndipanga promise ndiye andisiya. Meneko ndi maganizo pena kuti anthu akuganiza kuti sono maganizo anthu moti anakakhala zokuti achakwerawa Michael Usi akutengani kukhala running mate wawo. Bwezi mukuzungulira nkumakambabe nkhani yakuchuluka kwa Katangale mu dziko lino. Ili kuuze nditonchi kuna kuti ine nabadwa munthu amene muyang'ana munthu m'maso ndikumuza chilungamo. Nkhani yati tithese Katangale aliyense all the presidential musachule so IMCP kapena president Chakwera, but all the presidential candidates, they know that if any of them wanted to partner with me, the first thing would be anthu amene akukhudzidwa ndi Katangale amene akukayikiridwa tenti achose. Ndikumanena kuti ukamafuna kuti usuke ndiwo kapena uzipange uzikonze ndiwo umazikonza atungazipika umazikonza usana zipike. Therefore, if you are going to government pakali panupa muchipani, make sure kuti chipanicho ngati ufuna kuti mtathese Katangale, there is nobody amene akukayikiridwa kuti kapena kudziwa kuti akupanga Katangale ndikumutengera mboma. That would be a problem. So pano anthu akamatenga mawu oti mboma muli Katangale asaone ngati kuti ndikuyang'ana chipani chimodzi kapena munthu mmodzi. Paboma is a machinery. Uli anthu azipani zosiyana-siyana, and one shouldn't think kuti ndiye kuti akunena chipani ichichi. It is that machinery. And I can tell you kuti sinungunena ineyo being Minister of State for Public Service Delivery ndimangana ma projects aboma. Project kuyenda bwanji, project kuyenda bwanji. Kuna project ena amene ndapangisa kuti achitike, but by doing that I have learned lessons. And my campaign is not just campaigning kuti mundisankhe. I'm also educating people. Ndikuphunzitsa anthu kuti adziwe kuti boma limayenda bwanji, boma ndi chani. So that, you know, at the end of the day, kufuna Malawi wabwino, Malawi amene Katangale ali ochepa, amene anthu akuopa kubadalama. Vice President, inuyo mwafotokoza kuti ndi nduna ya public service delivery
imene muli ndi mphamvu zonena kuti anthu amene mukuwadziwa kuti akuchita katangale mwina mukhoza kuwayimitsa olo mwina kuwachotsa kumene ntchito anthu akumafunsa kuti mwina zimenezi sizikuchitika bwanji mukungokamba zakatangale mmene mwafotokozera munayamba kukamba mwina ma production mwakambako pale a president komano action ndi imene ikusoweka kumbali yanu mwina mukhoza kufotokoza motani chinthu china ndichonena kuti malamulo a dziko lino amanena kuti katangale it's a crime kapena ndi mlandu mukudziwa kuti anthu akupanga milandu munalumbira kuti mudzateteza Malawi mudzatumikira Malawi chifukwa chani mukukanika mwina kupanga report ku ACB kuti anthu amene akuchita milanduwa inu mukuona anthu amenewa ayankhe milandu imeneyi kapena lamulo ligwire nawo ntchito ndifunse poyamba mafunso awiri alachitatu nene kuti ena akumati inuyo muli mboma lomwelo limene munati ndilakatangalero nchifukwa chani simukutulukamo ngati mukuona kuti boma likupanga katangale onjeza. Okay, mafunso abwino kwambiri koma kuti mafunsano are based on assumptions not on facts. Funso loyamba alo lona kuti inuyo monga Minister of State for Public Service Delivery muli ndi mphamvu yochosa iyayi ineyo mphamvu zochosa ndilibe. Mphamvu yanga ndikuona kuti ma project akuyenda bwanji ikafika pochosapo ineyo sipochosa iyayi zili ngati tinigali moto di driver chito yanga ndikunena kuti akapali mwala izero koma brake kuponda brake si ineyo kuponda brake oimba kuti ala si ineyo I am there to assist. So mphamvu zomanga mphamvu zochosa ndilibe. That is why ndakuuza kuti 2022 ndati bwana anthu atizia chosa sinanene kuti bwana anthu andi achosa sinatero because mphamvu yochosa ili ndi ineyo. Number 2 wafusa nkhani yona kuti katangale hii ndi criminal issue why don't you report to the SEB. Imetukuza kuti mukayang'ana mbuyomu ineyo mundu ona kuti ndinapita ku Anti-Corruption Bureau kumana ndi bwana akumeneko na kwanza ndi staff yakumeneko mukayang'ana zimene ndinalankhula ndinanena kuti bwana inuyo muzafa nokha mzawa manda nokha mzawa nokha musaope kumanga wina aliyense mukamange amene ali akuba komanso mudziwe kuti at my level ali zina ndi manena pagulu zina ndi manena moyipula malingana ndi ineyo ntchito yanga because I'm not just Michael Usi, I'm the state vice president. Nepali zina umalankhula without going to the media. So ngani yona kuti you are not talking that is not true, it's an assumption. Number 3 ngani imene muna kukosa tulukamo bwanji. Now mukati kutulukamo kutanthauza kwache ndiye kuti chani because what we are talking about here is not kunyanyala. Kunyanyala is not a solution. There is a time that you can say ndi kunyanyala ukanyanyala ndiye kuti tu basi tu chide mene suyigwira zikali banja muli mavuto wanyanyala ndiye uzikalongolola banja amene no if you are man enough you remain in the family and solve the problems and talk about the problem. Ineyo ndi mbongo mwemo as a state vice president and I am talking about these issues and as I said anthu azatengere ku person vuto lati loti anthu akumasenga ngati kuna kuti kutuluka mu mboma ndimati boma ndichani boma tu nditonse boma nditonse my talking ndili kati momo my talking ndili outside where is the weight chitalemere kwambiri ndichani ndiye kwa ineyo kutokamo it doesn't make any good at all to the Malawians. Vice President, mwina Malawi, don't you think kuti Malawians could have taken you seriously kuti mukubwera nkunazo kuti mudziko muno muli katangale ochuluka kwambiri. I know I'm the Vice President and Minister of State of which ku kabinetiko mukamaka kambirana mumakhalako nanunso ngati Minister of State and the Vice President. And ntchito zina ndi zina zimene mukunenazi kuti oponda breki ndi wina oponda breki iyo mwina mumakumana nawo on cabinet level koma zinthu zikuoneka kuti sizikusinthabe. Why can't you just say kuti izi ndayesesa as a vice president, as a minister of state kuti zinthu zikonzeke, I have resigned, let me focus on this kuti nanenso ndizakhale oponda breki iyo zinthu zisinthike mdziko muno. So bono ababa zimakamba into zikhanga kuti kuti
ukapanda kupanga resign ungapange contest, ukapanga resign ndio ungapange contest. That in itself is very wrong. Yeah, I know. Sitting with that house, John. Did you understand my point? What I'm saying is, because the cardinal point that you are addressing, John Naguti, resignation, seriously. People will not take you seriously because you have resigned. People have resigned and they have not made any impact. People have not resigned elsewhere and have made an impact. Chachikuu chili hapa tisajizungulire Malawi muno muri Katangale. Katangale yu akulankhula oyamba simaiko usi. Alankhula anthu ambiri. Komanso Katangale yu sali mboma mokha. Katangale ali madera ambiri. Chifukwa anthu akamawa mboma amakhala kuchokera ku malo osiyanasiyana. They come with those behaviors. Ena makaphunzira momwemo. So the main thing here tisayambe kubweresa zina. The main thing here is Katangale. Let us make sure as a nation we deal with Katangale. It has nothing to do because wanauti Katangale ndiye pangaliza inu unyanyaremo ukanyanyala out not different panga zanga ndi umo muri Katangale umomo ndacho kamo. That's a totally different perspective. Ine ndatenga ine ndione nakuti amati tilindi what we call cultural development anthropology. Ukafuna kudziwa muntu yo umudziwe pomufunsa kuti ichichi ndichana akuyengosolere, not iweyo kuona kuti mene akuviniramu ndio kuti iye ithandalo lake ndakutula kuti upane find out kuchokera kwa iwo. So when you are inside, you know the chemistry of things, umazome zikuendera umanso ineyo. It is not to injure anybody, kapena to harass, kapena to embarrass. Kwa ineyo si mkondo. Kwa ineyo sukuti bomali azam au bila chilo boma dadana nao. They are my brothers, they are my sisters. I'm still the state vice president of the republic. Nchito za bomazo ndikugwira. But chimene chilitola kuitacho, I have to say, a president, for example, Peter talked about corruption. President apange resign. So in this case, Bwana VP, who is not doing what in ending corruption in this country? That's a very good question. Corruption, muntu akapezeka, I don't have to run around. Nasolo bridge yakundilani inalepeleka chifukwa chani, inadikiriranji kuti mtakanene ndibwerepo ndikuwape azungu kuti please come back. Azungu ndikunena kunena kuti tinabwerera panali easy. Now should it be the vice president himself matamanga kuti unasolo kuno eti yanganeni amene analepesa bridge indani? What whose responsibility is that? Tikamati stakeholder kufuna mmange nyumba, ena makoma malata, ena mapanga ujeni simenti, ena makoma, ena magalasi, kuti muntu mmozi akomedenga emweyo magalasi, emweyo simenti, emweyo saku zimene muli pepa ineyo. No, people should appreciate kuti here is a Malawian like many other Malawians, amene manina kuti like Inusa News mmakamba za Katangale. We wouldn't tell you kuti why don't you do 1, 2, 3? No. You can do your section. Another one should do his section. Aliese pambuto yake. Mwina aliese pambuto yake ya vice president azona anthu akumanena kuti mukungo kamba zinthu zimene mwakambiramu mwapereka chitsanzo chakunasolo munapangako action nkhani yakatangale mukiyamba kwambiri nthawi imene mukupanga campaign zimene mwina zikumapereka chithunzithunzi yona kuti inu mutalowa mboma mukhoza kuthana ndi katangala ameneyu. Pano mulikale mboma katangala ameneyu akungokambidwa. Mwina zizasiyana bwanji kuti mwalowa mboma ndi katangala ameneyu akhozano mukhoza kudira naye bwinobwino. Of course mwanena kuti inu ndiwongo loza mwala
kuloza mwalawo mwina miyalayo mukhozanso kuyiloza kugulu mwina kwa amene mukuwalozerawo sakupanga act koma mwina kugulu mukhoza kuloza kuti amalawi apange appreciate kuti mukunenadi zoona komanso muli serious ndi kuthana ndi katangale ameneyo. Ndikupasani chisanzo umene ndimagwira ntchito ku ADRA ndinagwira zaka 26 ku ADRA kumachitika sonkhani zina za katangale pamene ndinali deputy country director programs director ndimakapanga ripoti kwa azungu amene anali pasogolo panga awa ndikuona izi ndikuona izi ukakhala kuti walembedwa ntchito bwana wako alipo osamachita zinthu zoti umpange outshine bwana wako uzichita zinthu molingana ndi job description yako ikukulola kuchoka pati kukafika pati. That is number 1. Number 2, sukuti so nkhani yonna kuti umangothamanga usanafufuze kuno bwino. Time ineyo ndipango langu reporting to maiko ngati Denmark, France, America, all those countries. Komano pamene ndinakhala now the top dog wa ADRA kuti bwana wankulu ndineyo ndimachosa anthu ntchito ndimapanga suspend anthu ntchito and that's what ndimachita. So pano mukadifunsa kuti apapa muna umongo lankhula mutokunena kuti zimene ndimalankhula ndi president izi ndizotenga malankhule pagulu ayi ngati ndimalankhula mu cabinet sungalankhule pagulu ayi ineyo chimene ngalankhule zimene aliyesatha kulankhula koma zoti bwana umalankhula nchani ayi iyoyo ndi dera lina ndifuna kulankhula chilichonse pa zimene zozopawo. So in conclusion, bwana VP, mufuna utiuza zokuti inu munakakhala zokuti ndinu oponda breki bwezi mutawachotsa ntchito anthu amene mukuwadziwa kuti akuchita katangale mbomamo pofika lero. Mayi wanga Mulungu akalola kuti ndine president wa dziko lino kutoka pa 16 muzaona zimene zizachitike. Ine sindingalole ndi pang'onong'ono pomwe chifukwa chenachi mina tikamati munthu timangong'ona kuti Michael Usi uyuyu. Michael Usi ni ndani? Michael Usi ndi background wakulira kumudzi wakula movutika. Michael Usi wagwira ntchito mchipatala waona mene mapatient amavutikira waona mapatient ali pa oxygen waona mapatient akuuzidwa kunena kuti iwe uli ndi cancer unayenera kupita kunja koma ndalama zalibe. Ndaona anthu amene akungopempha not because kuti angofuna kupempha ngati chochita. Michael Usi wagwira ntchito ngati bwana mu ADRA ndaenda maiko ofupi maiko ambiri pa dziko lapansi ndagwira ntchito ndi azungu ndalankhula mu European Parliament ndalangiza maiko azungu za chitukuko. So ine ndikudziwa what to do. So sezo zikundipanga ineyo kukhala Michael Usi ndi anthu akamandiyang'ana mbali yona kuti Michael Usi tumuziwa ni mbali iyi no kali zambiri zimene zili mwa ine ndinangotosta ndikupereka kwa Malawi nthawi yake. Ine katangale sindamulole chifukwa ineyo kuti ndifike pano kuphunzira sukulu dziko la Denmark ndiphusa sukulu madigiri yanga onse ndi amaduza kunena kuti izi zikutoka kwa ndalama chifukwa kuti kuno Denmark katangale sitimamulola kana kuti katangale aliko kuno sibe chakupasa ndalama izi. So we are giving you ndalama izi mwa kuphunzira sukulu to tell you kuti there are benefits when a country is not corrupt. Denmark is only country, one of the countries which is less corrupt, if I may put it that way. There, Alizambiri, to answer your question, my background will not tolerate muntu akupanga corruption. Mboma. Chabwino bwana VP mudakali pomwepo tingomva ndithu amalawi awiri atatu kuti alankhulepo pasomwenu mukambazi kenako tibwerenso kwa inu. Kumati ndaitinagwirizana ndera kwa sono apagali kuti afika ndinyama. Yangosala 10 minutes tinagwirizana about 40 minutes bwana VP just 10 minutes. You told me that anytime I have to go I'll tell you who are willing to be there. Ababa sinati bidijile ndi yankule izizi. Ndiye I am happy to have answered your question and your questions. The people can say Musa napite chabwino. Mukulankhula nkhani yakatangale anthu ambiri alankhula nkhani yakatangale koma palibe chimene chikuchitika. Don't you think kuti it's a fair enough kuti mubwere nkuyamba kutchulano tsopano name and shame kuti mwina anthu amene akuchitawo
mwina amalawi tikhoza kuonadi kuti izizi ndizoona ngati a VP afika poyamba kuchita moteremu ndiye kuti atopa nazodi. Mudziwe kuti dziko limayenda ndi malamulo, munthu amayenda ndi malamulo ndi chikhalidwe tipanena kuti there is the legal position komanso ethical. Umayang'ana kunena kuti ichichi malamulo atani a dziko kodi nanga pa umunthu apapa zikuyenda bwanji. So tuma kuchita zinthu out of emotions kuti anthu akuti therefore ndithamange nditere ndio uzapezeka kunena kuti nthawi zonse malamulo akukuseka komanso ndi udindo wako ukukuseka. Nkhani ndionena kuti ndanakali kuti nkhani ndiyosazungulira inu nyumba mwanu mwana akamachita zofuntha mmamulanga kuti asafunthenso komanso anzake amaona kuti awapa ndikafuntha zikhala bwino. Dr. Hastings Kamuzubanda sakale ngati kuti kunalibe chisanzo chabwino. Dr. Hastings Kamuzubanda chimachitika ndi chani munthu akabandira mazaboma andi angati amene amanjenjemera kubandira mazaboma munthu kuti asinthe maganizo timanena kuti pachizungu kuti if you want to change a person's way of thinking there are only two ways. Number one, you give an explanation which is alternative to his way of doing things. Munthu mulangize azichita zosiyana zimene akuchitazo akachita choncho mwamusintha akakanika mumpase chibala. So even that corruption it's not only kumangomanga anthu kuyambirira monga dziko ayenera anthu aphunzitsidwe and they say kuti tikatangale vuto walikulu ndi lotani. Mwachisanzo ngati mufuna kumanga chipatala ndiye chipatala chija anthu ndalamazo aziba dziwani kuti anthu ena ndi ena amwalira chifukwa ndalama za chipatala zakamanga lodge ya wina wache zakamanga hotelo ya wina wache kapena zili ndalamazo zili matumba olapita anthu kukalwa mmanda because wina wache wamanga nyumba yake. That is the evil of corruption. Ine maganizo anga maganiza kunena kuti amalawi aliyense tili mboma osakala mboma ama chalichi everybody akhale option team ndikatangale kuti katangale ndi chinthu chimene chikubwezesa ife mbuyo momona kuti ndalama izi zipite zikamange mulato ndalama zimene zozo zikamanga nyumba ya wina wake ndalama izi pomaliza penipeni bwana VP chifukwa mukupita abungwe la ACB atabwera lero kunyumba kwanu kuti mwayika mbankhani kwa nthawi yayitali bwana VP tufuna mutithandize information tigwire ntchito yathu. Will you be willing to give that information to ACB? ACB president alibamamba ni number 2 ACB ili pansi pathu ngati organization yathu ICB ndine sukuti kuanza kwa ife ndi kukhale pa media iyayi. Yeah, bwana VP ndimafuna funso ilili mene lili mosalizungulira direct. Let the anti-corruption bureau tell you kuti Michael usitamfusa wakana because I cannot tell you kuna kuti let me just tell you ine chimene ndi malankhula chili chose timakhala chili ngomboni. Ine madamu ndingati uke panja ndikukamba nkhani at my level yobweta I cannot do that. So atabwera ACB wa kunyumba kwanu kuti dikirani I'm answering your question. Ineyo siminganene kuti nyumba muli mtango usana uone. I cannot say uyu watulantengo usana uone. What I'm trying to say is what comes out of my mouth sindikungonena ndikudziwa chimene ndikunena. So your question is atabwera ICB atabwera imene yoyo ndi my hypothesis. Let's go factual. Which is sorry? Mukunena kuti let's do factual. Then ndimafuna ndinene zokuti what is factual? What is factual is that what I am saying, what I'm talking to the people is what I know to be true beyond any reasonable doubt. Yes? Ine siningabwere kuti madamu lea malekano amene wawandi akuba ineyo kungobwe lezi ni sana. Mudziwe kuna kuti let me say this. Munangana kuti univese mwanjira eno.
ine ndine Michael Usi, ine ndili diploma in clinical medicine, ndili bachelor's in administration, ndili master's in international development, ndili master's in strategic planning, ndili PhD in youth development. I have advised over 140 countries on development, including dealing with corruption. I've worked with President Mugabe, the Professor Honorary Waku Mali, former president, dealing with corruption. I have studied the corruption at PhD level. Ndikudziwa chimene ndikulankhula. Ndikamba izi ena chakoma tengera kutonso kuti angolankhula ndimadziwa malamulo. Ichi ulankhule ulekeze apa. Ichi ulankhule ulekeze apa. Dziko linoli la Malawi muli adindo osiyana-siyana. Mmene nampita kulankhula mucha ena ambakupanga take action, and I'm happy. Ena ambakutenga action. Some are saying, ungolankhula omwe ena ambakutenga action. I'm in government, and I'm happy to say there are people in government that are now taking action based on what I said. You also, I mean, wangolankhula ena saying, we don't need to. Let us do this thing here. Let us fix it here. And I'm happy. Chabwino tikuthokozeni bwana VP chifukwa chokuti munatilola mu nthawi yanu yokuti mwatangwanika mukuchita ndithu campaign, koma munatilola ndithu kuti ticheze nanu program imene yakulinji. Tikuyamikeni kwa basi ndipo tikufuneni zabwino zonse. Ineso ndikuthokoza mawu anga osiriza ndona kuti ineyo enali also or even apake yake akamala nkula zinthu kuti chakuti sili bwino samazitenge ngati kuti akufuna kuti mna wache amve kupweteka kapena kudana, koma kuti dziko litikasiya zakatangale. When we do things right, tikamachita zinthu mwa malamulo, aliyense amva kukoma. Alibe zoti chipani chimozi kapena chipani icho, koma tonse as a family imva kukoma. So I wish all Malawians well, and I wish you well as well. God bless you. Thank you very much. Have a good day. Innocent wamva ndithu mene alankhulira VP apa akayatsa zikuoneka kuti foni yawo inaduka ndiye apa tikwabweretsa, koma tisanapite kuti mwinawo yankhulepo pa zimene alankhula VP tipite kwa mtolankhani wathu Innocent akuoneka zokuti ali ready ndithu kumeneko. Innocent, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaiweleya. Ndadzuka bwino. Mwina atangocheza ndi Amalawi amene uli nawo pa nkhani imene tikambirana tsiku la lero. Ndadzuka kwambiri. Tikudziweni muzitchula dzina komanso kumene muli. Ine ndi George Kembo, imakhala kumpa Sanjiboma. Chabwino timafuna tidziwe malingana ndi nkhani imene tikukambirana nayo program imene yakulinji kuti kodi ndi udindo wa ndani kuphetsa katangale mdziko muno. Okay. Tikakamba nkhani ya katangale, it's a big item. Yoti as a nation we have to fight. Ngati kumalawi kunoko, when you check the level ya corruption, panova it's at the extended level. So corruption ndi issue yaikulu ne kuti dziko ndi vuto yaikulu moti inayo panova. So ndikabwera nkhani imene the biggest weakness I feel as Malawians pa nkhani ya corruption ndi system yathu. Our system is very low nkhani ya corruption. Let's say nkhani ya kuti munthu apezedwa kuti walakwa ndokuba, wagwidwa kuti ndokuba. System imatha kumpanga lawo munthu uja kuti akhoza kupanga override malamulo based ndi kaya ndi kuthekera kwake nkhani ya financial muscle yake momwe ilili. So when it comes to law enforcement yathu as a system, it's very weak. Yomwe imatha kuwapanga lawo anthu omwe ali ndi ndrama kupanga override malamulo, yomwe is the biggest mistake when it comes to dealing with corruption. So dealing with corruption toyamba tikena kuti tipange malamulo athu kapena kuti strength law enforcement yathu kuti omwe akulakwira lamulo they should be punished mwa mtundu wina. Izi zomati munthu waba era mpaseni bail, that's the biggest weakness nkhani ya corruption. So I think pamene popo tikabwera nkhani ya corruption choyambirira tiyang'ane kaye kuti system yathu ili bwanji kuti ikuwapangala anthu atiwo mwachisazo ngati anthu andale panopa kuti azengedwe mulandu mokwanira bwinobwino moti mokhutira bwinobwino pa nkhani ya corruption izovuta chifukwa anthu aja one they're the ones affecting the system komanso ndi omwe akukhanga kuti ali pa chiongolero pa system imeja. So
would rather like kuti ma law enforcers komanso nkhani ya judiciary pa nkhani ya malamulo ayiunikire bwinobwino kuti kwa amene awalakwira lamulo apezedwa kuti ndiokuba achitidwe chani. Izizo mampasa munthu berozi sometimes zikupanga weekend our law enforcement. Komatu belo ndufulu mina alisa ndufulu overtime belo. Okay, yeah. Belo ndufulu wa munthu komano mukakamba nkhani ya ufulu apopo ndiye kuti pena ponso timakhala kuti ufulu jaso tayambaso kuutani kodi uwononga. So when it comes kuti aliyense akhale ndi ufulu ndiye kuti corruption itifuta kuti tipange fight against. So okay, what I'm trying to say is inuyo bwana mwabwira kuti mumapanga katangale izozo 100% sure anthu akupezerani umboni kuti mumapanga katangale ndithu. So why give me a bailout? Mina zimakhala kuti court sinampeze munthu choti ndiolakwa. Koma takhala kuti munthu uja ampeza kuti ndiolakwa ampanga convict. Bernard, mwina chifukwa cha nthawi mwina tisachite kulowa koseko funso limene lingokhala lomaliza. Chabwino timafuna tidziwe kuti ngati Amalawi ine maganizo anu ndoda tikuchitapo chani kuti tithane ndi katangale. Okay, choyambirira ngati Malawi ineyo ndikuti ndikuena kuti katangale ndikamamuona ndizimuona ngati kuti ndi chinthu cholakwika kuti chikhoza kuti pangira affect dziko lathu. So choyambirira individually ndikuena kuti ndipesese kuti katangale ndi chani edi pamenepo komanso chomwe ndingapemphe nchona kuti ma institution omwe amaphunzitsa pa nkhani ya katangale they should not stop. Akuena kuti anthu aziwise awareness kuti kodi katangale ndi chani. Anthu aja akazindika kuti katangale ndi chani izi zitithandiziranso kuona kuti mindset change icha ikhalepo kuona kuti munthu sangapange fight against katangale ngati sauzo kuti iva kwa katangale ndi chani komanso katangale ndi chani. So yeah, that's my answer on that point. Zomwe kwambiri mmene afotokozera George Kembo kuno Nsanje. Tathokoza kwambiri Innocent Kunsanje. Bwana Akayatsa mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya mwadzuka bwanji leya? Tadzuka bwino, dzina limeneli nde limavuta kwa basi. Kayatsa. Bwana Akayatsa, mwamva ndithu nkhani imene tikukambirana pakadali pano komanso zimene Malawi kuchokera ku Nsanje walankhula ndi zomwe a Vice President amalankhula pano. Inu ndemanga yanu ndiyotani pamene tikuchitira mdziko muno polimbana ndi nkhani yakatangale? Ya, zikoma kwambiri leya. Ndipeleke maoni kwa Amalawi amene akutimvera mawu no. Komanso Dr. Usi, Vice President. Ndinamvera zimene anayankhula, zambiri zimene anayankhula ndinamva ndithu. Komanso zina zimene anayankhula amene munayankhula nawo ndazimvanso. Tiyambe nkunena kuti Dr. Usi ngati nzika ali ndi ufulu wolankhula zakukhosi, ali ndi ufulu ofotokoza maganizo ake pachina chilichonse chokhuzana ndi dziko lino kuphatikizapo nkhani za corruption. Ufulu umenewu uli mu Constitution section 35. Komanso ngati munthu andale nayo aliso ndi ufulu umenewu chifukwa kuyang'ana malamulo okhuza zisankho amene tikugwiritsa ntchito pano akuteteza ufulu umenewu kuti munthu ya kampeni makandidates kapena andale ali ndi ufulu wolankhula zina zili zonse chizungu chake kuti ani hindered freedom of expression. So ndizosadakwisa kuti kugwiritsa ntchito maufulu amenewa ndi maufulu amene akutetezedwa ndi malamulo. Koma ndimangofuna ndingonenapo kunena kuti nkhani za ndalezi ndipofunika ndithu kuti wina aliyense kuphatikizapo andalewa azizitengera serious chifukwa corruption ndi vuto limodzi, vuto lalikulu kwambiri limene likutibweza mbuyo kwambiri ngati dziko makamaka pachuma. Mungathe kuona makafukufuku akhala kuchitika ndithu amene akhala kuonetsa kuna kuti chuma chambiri cha boma chimasakazidwa mu njira yakatangale zimene ndithu zikukhala ndi impact yosakhala bwino pachitukuko. Mungathe kuona kuna kuti dziko lathu ndilosakwa kwambiri pamaiko osakukitsitsa ifeyo tili ndithu mu top 5 zimene zodandaulitsa. Komanso mukang'ana ma statistics panopa anthu ambiri ali mu umphawi wazaoneni, pafupifupi 80% ya Malawi ndi osauka. And mungathe kuona kuti umphawi wathu si umphawi umene ukubwera chifukwa
chokuti mwina tibe ma resources iyayi koma vuto lalikulu ndi nkhani ya katangale. So ndi vuto ndithu katangaleyu ndipo ndithu kuti amalawi tonse kupatula pandalewa tizitenga ngati vuto lalikulu kwambiri. Tisatenge katangale ngati mpira kapena drama ayi tikatero ndoti tikulakwitsa. Komanso tisatenge katangale ngati kampeni tu kuti chida choti chithandizire kupeza mavoti tikateronso ndoti tilakwitsa. Ndizolandaulitsa kwambiri kuti nthawi zonse nthawi ya kampeni timamva za katangale andi atsogoleri amapereka malonjezo andi mukaona kamapereka malonjezo awo amanena boma la mbuyolo kapena boma lilipo nthawi imeneyo kuti ndi zakatangale koza za boma limenelo. Ife tikazola zapanga zakuti komano muzaona kuti palibe chiliyonse chimene chimasintha olomwe apatse voti akalowa mboma asintha kaneka. Ndimafuna ndifunse ndithu pamene popo kuti on that note, do you think is there political will to end corruption in this country, and who will end this corruption? Mene timaonera ifeyo political will palibe. Dziko lathu tinadzabisika ndi malamulo abwino ndithu mukangana Corrupt Practices Act, Financial Act ndi malamulo ena ndi malamulo abwino ndithu amene tiri agwisa ntchito bwino angati kutithandiza ndithu kuthetsa vuto la katangale. Koma chimene chimavuta nchonera kuti malamulo ali apa ndondomeko zili apo zabwino komano chimene chimavuta kwambiri ndi political will. Umaoneka ndithu kuti mbali imeneyo imachita laki ndithu andi mungathe kuona kuti vuto limene la political will lakhalapo osati mu boma lomwe litini pano koma maboma onse ambuyomu achita ndithu laki political will. Ndimafuna ndingofotokozapo apa munapereka funso kwa ausi kuti kodi bwanji sakupanga ripoti bwanji akubwera pano. Ndimangofuna ndingokumbutsa Malawi kuti IACB so mwina kupereka background yake ndiyotena kuti ausi adafotokozera Malawi kuna kuti iwowo sangapite ku ACB ukapanga ripoti yayi adikira ACB ibwere izawafuse mafunso. Ndiye ndimafuna ndafotokozera Malawi kuna kuti ACB inapanga zimenezo na waitanisa ndithu ausi kuti abwere akawafuse mafunso. Koma ausi anathamangira ku khoti kukalesa ACB kuti iwapatse iwakakamize kubwera ku ACB kuza ndimangofuna kuti tingowakumbutsa Malawi pankhani imeneyo. Of course khoti linapereka judgment yawo kumene koko sindinafune kulowako kwambiri chifukwa chokuti sinanga nkhaniyo ili ku khoti sindinafune ndithu kuti tiloweko kuti tingambe kulowerera za kubwalo la milandu. Ndizoona koma pete mangofuna tingopereka chithunzithunzi kuti Malawi akhale ndi chithunzithunzi chamenezo ndizikukhalira ngasi context ndiyofunikira kwambiri. Kuti anatsindika kuti ayi ACB komano nkhani imene isanafotokoze ndikofuna ndithu kuti ndikhale ndi context yabwino. Chimene chikufunika apa nchonena kuti nkhani yakatangale isangokhala nkhani ya kampeni chabe kapena ya ndale kapena nkhani imene iliwezese mavoti. Ikhale ndithu ndi political will, ikhale ndithu ndi atsogoleri amene akufunadi kuthana ndi katangale osati kungogwisa ntchito katangale kuti achuke kapena akopera Malawi komano kuti akhale ndi chidwi ndithu kuti akathane ndi katangale. Tikapanda kutero ndiye kuti dziko lathu tikhala tikuvutikabe ndi corruption kupita kutsogoloko zimene zodandaulitsa kwambiri. Mese Matongo Lilongwe wadzuka bwanji? Tadzuka masangasanga tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo pamenepo. Koma pamene ulipo pakumveka ndithu phokoso kumveka pasipasi. ndipo vakadali pano muprogramu yathu yakulingisela kuti kukambirana nkhani ya kuthetsa katangale. Kodi amakakhakhali akatangale ngati imeyo nzika ya dziko la Malawi mumaona kuti ndi udindo wa ndani ndimaona kuti ndi udindo wa Malawi inalilese kuti atikugaho pamene
kuonekesa kuti anikakusikira malamulo zina zilderongera zimene malamulo amene anakhazikitsidwa kusana ndi katangale koma munalese mmalawi ali zikuonetsetsa kuti zikuchitika sauti ngakugawo komanso alichero kuonetsetsa kusamu kupanga ripoti pamene nafuna mese Madonga. Yes. Pamene ulipo pakumveka phokoso komanso anthu osakumveka bwinobwino nde mwina utasuntha. Okay, chabwino mwina ndauze poti mwina panali chapansewu ndiye kuti mwina ndiyeneso chabwino. Chabwino nde ndibala nkhulana kaye ndi Bernard kenako ndibwerenso kwa iwo in a minute. Ndikumveka bwinobwino pamene? Pamenepo nde ukumveka bwinobwino. Okay, chabwino. Komano ndimati ndili ndi alendo awa amene nditapeza kuno kulilongo kuti lombo nkhani zakatangale. Ndikumafusa kuti kodi mayi pamene mdziko muno la Malawi ndikuona kuti zikapo chani pa nkhani yolimbana ndi katangale ngati pa Malawi komanso ino ngati mzika mumatengapo gawo la anthu olimbana ndi katangale. Okay, kutesta katangale Malawi muno chene chikuyenera kumachita tineso ngati mzika wa Malawi muno ndikuonetsetsa kuti kuvomereza nawo malo amene timakhala malo mogwirira ntchito kuti tithandizire kuthetsa katangale Malawi panthu muno. Tathokoza ndikoma kwambiri leya ndikukhulupirira kuti ndimamveka muno bwino pamene Mveka ndithu koma mwina Bernard foni yake ndi imene kupanga phokoso koma tathokoza ndithu zamveka bwinobwino. Tathokoza ndikoma kwambiri. Zikomo. Bernard Muhone wadzuka bwanji ku Mzuzu? Ine ndadzuka bwino ka Branta. Ndadzuka bwino. Talankhulana ndi Amalawi amene uli nawo mwamsangamsanga. Manga ndi nthawi tingocheza ndi mmodzi choyamba nkhani mwaitsacha kuno lomwe ndikuona kuti mwina kudindo kukhala ndani kuti kuthena ndi kurira katangale chikoko. Choyambirira Bernard uli apa ineyo mmene kuti nkhani ya katangale imene akukamba amayi kwauzi Amalawi tisaitengere chibwana kapena tisaitengere masewera. Amayi kwauzi amene akuyankhula za katangale kawiri si munthu wamba mdzikomo, ni munthu wamkulu. Remember, he is an MG2 wa Malawi, which means ni chakuya number 2. Ndiye zimene akuyankhula ausi kama titenga chibwana bwana ndi kuti Malawi siti serious sana katangale. Number 2, amayi kwauzi akabwereza kanyo kayo kai misango yonse imene akupanga. Meaning kuti pasina chake chimene iwacha akuziwa. Now, amayi kwauzi alibe mphamvu kapena udindo woti amange anthu amene apanga katangale mboma. Ayi. Mboma muja muli ma agencies kapena ma department amene anapasidwa udindo omanga anthu amene akuba kapena kuti katangale mboma. Nde amayi kwauziwa alimirira ndi mphamvu zonse. Wauza anthu aja amene ndi udindo omanga anthuwo mbomamo mukuchika izi. So pano zili kwa ma agencies iwo ndi ma department iwo amene anapasidwa udindo umene omanga kuti nawo sayimirire ngati mene ayimirira achilima akujeni ausi sorry ayimirire nawonso chifukwa munthu uyu wapereka alamu kuwauza anthu aja kuti gwira ntchito yanu mbomamo. Alright, ndiye ngati akukhala chete kuli ya DPP office ya ujenichi yoyang'ana za milandu ija kuli ya SAP amene ajawo ayimirire ngati mene ayimirira ndani ausi apange support agwire ntchito yawo. Cha number 3, nduna ujeni ambassador wa EU Royce Kinberg ananena poyera kuti kumalawi kuno you are not serious pankhani kuthetsa katangale. Mkulu amene ujaso ndi wamkulu si mwana padziko pano ngati ona kuchina chake onya mawu amene ajawo. Now chimene ndifuna kunena chakuti seriousness yathu kuno kumalawi yothetsa katangale ili 0% as of now. Tikuonza chidwi chothetsa katangale amene. Let's go to prison. Maprison ati mziko munomo onse ndende zonse
ipite kumene kuja kuti kaone kuti ndi ndani wamkulu amene akuseva panopa kundende kuja nobody. Mukapeza kuti kuli achinyamata amene anapha anzawo abankhuku mwakomboni anamenyana pandewu anatanikaya timene ting'ono ndamene akusaza kuti akusaza kumene kuja. Koma akuluakulu amene akupa ndalama zikuluzikulu mbomamo kulibeko ndi mmodzi yemwe kundende kuja. Kuli anyamata okha amene alibe kogwira osauka ochoka makomo ovutika ndamene adzatha kundende kuja. Koma big men amene akuba ndalama zoboma zoti zogwirika zooneka ndi maso zikuluzikulu ali kuja kuno akusangalala akuyesa makomo odula akuyesa tikuwaona akati alamanga 2 days atuluka akutali pabeo. Imatera pompo they don't go there again because 7 days kapena kupangika kabisa milandu ichi. Kali milandu mbili metaiona pachiko pano imene sikuta kwa majani okaoka mpaka pano sakupita kundende ukakuseva iya akulu ai chabwino amlani manga ndi nthawi tingolekeza pamene. Tathokoza kwambiri Bernard. Malingana ndi nthawi akayatsa mawu anu omaliza pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero. Zikomo kwambiri leya ndikhani yotuka kwambiri mwina kopetititi nyengo ya kampeni tialole andalewa kuti azulubwalubwa zokhuzana ndi corruption ndikumayankhula amene ayankhuliramo koma pakufika ndithu kuti pakhale seriousness ndigwirizana ndi amene angomaliza kumene akuyankhula pakhale serious ndithu nzodandaulitsa kuti andale ambiri amaona corruption ngati campaign 2 naso kuyambira kuja amapanga malonjezo tizapanga zakuti kudzudzula boma limene lilipolo lakatangale koma akapeza mphamvu akalowa mboma amapeza kuti akuchita zosiyana. So pofuna ndithu kuti tione atsogoleri athu akuonesa chidwi osati kungoyankhula chabe ayi pachizungu pali mawu amanena kuti talk is cheap kungoyankhula pakamwa nzaizi nzophweka koma kuchita kumakhala ngati kumativuta. So pofuna ndithu kuti tikhale ndi atsogoleri amene ali ndi chidwi chenicheni chofuna kuthetsa katangale amene akutilanda chuma chochuluka chaka ndi chaka dziko muno. Tathokoza kwambiri mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Innocent mawu ako omaliza nthawi apa ndi atithereratu. Ndingonena kuti I think tikuyankhula kwambiri za corruption koma action sikuchitika. I think kumangoyankhula osapanga action palibe chomwe sitingapange achieve ngati dziko kuthana ndi katangale. Tathokoza kwambiri apanso ndi pamapeto penipeni pa programu yathu ya lero yakulinji lero pa 2 September 2025 ndikufuneni tsiku lopambana tionanenso mawa nthawi yomwe ija ya 5 minutes past 7 pano pa wailesi ya time.